iawn, so dasg prawn ma, prawn ma ydy gem ddyfalu. Be di dyfalu? Dyfalu? To guess. Okay? So da chi'n dyfalu, guessing. Os ydy'r tîm yma yn dweud y gwir. Dweud y gwir? Telling the truth. Okay? So, tîm D a tîm coch. Iawn? So, rwan, dwi eisiau i chi, efo y bwrdd D, okay? Sgwennu cwestiwn i ofyn i rhywun, okay? Un aelod, iawn? So, for example, mae Dyg yn gofyn wrth Dan, iawn? Okay. So, 2 funud rwan, 2 funud i sgwennu cwestiwn, okay? Wedyn, mi fyddwch chi, you will be, yn dyfalu, guessing, okay? Os ydy Dan neu Jake yn dweud y gwir, okay? So, the aim is, you're writing your question and then you're guessing whether the other person is telling the truth or not. Iawn, pawb yn iawn? Yeah? So, 2 funud rwan i sgwennu cwestiwn. Yeah? E-S-T-E. Na fo, da iawn. Pawb yn iawn? Okay, so rwan, iawn, mi wna i gychwyn efo tîm coch. Iawn? So, un person yn gofyn cwestiwn i tîm D. Iawn? Wedyn, ar ôl gofyn, ar ôl afterwards, trafod efo'r tîm. Iawn? Ydy o'n deud y gwir neu ydy hi'n deud y gwir? Okay? So ask the team, ydy o neu ydy hi'n deud y gwir? Okay? Is he or is she telling the truth? Okay? So trio hwnna ta, ydy o'n deud y gwir? Ydy o'n deud y gwir? Da iawn. Eto? Ydy o'n deud y gwir? Ydy hi'n deud y gwir? Ydy hi'n deud y gwir? Da iawn. Be ydy'r yes? Ydy, okay? No? Not ydy. Iawn. Anything else you can think of which you could say, oh, I don't think so, Dwi ddim yn credu o. Dwi ddim yn credu fo, da iawn. Dwi ddim yn meddwl. Dwi ddim yn meddwl, da iawn. Bydda? Anything else? Chi'n gwybod? Dydy hi ddim yn dweud y gwir. Deud y gwir, da iawn. Dydy hi ddim yn deud y gwir. Great. Okay. Yes, ydy. She's telling the truth. Mae hi'n deud. Mae hi'n deud y gwir, da iawn. Okay. So, gofyn y cwestiwn, cael yr ateb, wedyn trafod, discuss efo'r tîm, ydy o neu ydy hi'n deud y gwir. Okay. So, mae gynnwch chi gardyn. Gardyn. So, danoswch cardyn, ydy mae o'n deud y gwir neu ydy mae hi'n deud y gwir, nac ydy o ddim yn deud y gwir. Wedyn penderfynu, decide, dweud wrtha i, wedyn gofynnwch wrth y person yna, ask that person, are you telling the truth? So be ydy are you telling the truth? Wyt ti'n deud y gwir? Wyt ti'n deud y gwir, da iawn. Okay. The yes answer will be ydw, no, nac ydw, bendigedig. And then keep the score for you. Okay? So pob lwc. So, tîm coch i gychwyn ta. Gofynnwch gwestiwn os gwelwch yn dda. Helena, es ti i ganol y ddinas dros y penwythnos? Da iawn. Nac ydw. Dwi'n mynd i Cynarfon Cesbel. Okay. So dwi'n mynd. Esti. Esti. So, what's the past tense of dwi'n mynd? Gwynesu.
Mi esh i, da iawn. So mi esh i Gaernarfon. Ie? So, i Gaernarfon, da iawn. Okay. So, trafodwch, discuss. Dwi'n credu. Dwi'n credu fi. Ydy? Ydy. So, penderfyniad? Ydy. Okay. Reit, gofyn o'n ta. Wyt ti'n dweud y gwir? Marc felly i'r tîm D. Okay. Iawn, cael y tîm D ysgolch yn dda. Si, o le dach chi'n dŵad yn reiddiol? Dwi'n dŵad o Lerpwl yn reiddiol. O Lerpwl? Okay. Iawn, so trafodwch ta, trafodwch. Fi deud y gwir. Ysgol Gredon. Okay, so penderfyniad? Penderfyniad? Na. Penderfyniad? Nac ydy. Nac ydi? Na lle, dwi'n feddwl efo. So, nac ydi? Ie, nac ydi. Nac ydy. Okay. Gofyn y swydd ta. Wyt ti'n dweud i gwir? Okay. So, Marc felly tîm D. Tîm coch, cwestiwn ysgolch yn dda. Oce. Jakey. Be wyt ti'n hoffi wneud dros y penwythnos fel arfer? Fel arfer, usually. Penwythnos ddoe. Yr wythnos dwytha. Penwythnos Dwytha. Fel arfer? fel arfer. Dwi'n edrych y teledu, X Factor, ofnadwy. Dwi'n cwcio swpwr. Dwi'n gerdded effo'r ci yn adro y Lloegr. Okay, so dwi'n cerdded efo'r ci adra. Okay, bendigedig. Dwi'n meddwl... Credu di. Ydy. Dwi'n ddim yn credu. Dwi'n ddim dweud y gwir. Okay, so penderfyniad John? Your decision? Nac ydy. Nac ydi? Oce. Okay, nac ydi. Wyt ti'n dweud y gwir, Jakey? Dwi'n dweud y gwir. So Marc i'r tîm D. Wel, tîm D, cwestiwn yn ôl, ysgolch yn dda. There's no hard one, but being asked. Yes. Esti ddo. Esti ddo I deg, ie. Esti ddoi. Dwi'n... Mi eisiau mynd i'r tafern unos, wedyn studio. So mi eisi, Mi I eisiau. went, mi eisi, dwi'n mynd yn mynd. O, ie, So sorry. mi eisi i'r dafarn. Mi eisiau i'r tafern, wedyn studio. Mae'n studio. Good. Da iawn. Okay. Tafarn. Trafodwch. Wedyn studio. Studio. Ar ôl beer. Dwi'n yn credu yn y studio. Dwi'n ddim yn credu. Ella. Tafarn. Tafarn a studio. Yesterday was No. Tuesday, we played darts on Monday. Penderfyniad ysgolch yn dda. Penderfyniad. Nac ydy. Nac ydi. Nac ydi. Nac Nac ydi. Oce. Wyt ti'n dweud y gwir? Dwi'n ddim yn dweud y gwir. Dwi ddim yn dweud y gwir. Da iawn. Ti'n dweud? Marc Dim eto. tafern. Da iawn. Oce. I Helena. Dach chi wedi bod ar eu teledu o'r blaen?
Eto, Eto. dach chi wedi bod ar eu teledu o'r blaen? Reit. Da chi wedi bod, have you been, bod been, ar y teledu, on the television, o'r blaen, before. Ydw. Ydw. Dwi... Es i teledu. Ar y teledu. North Lincolnshire. Oh. So mi eis i adeiladu Mi es i adeiladu. i North Lincolnshire. North Lincolnshire. Endigedig? Okay. So trafodwch hwn os gwelwch fel ar. Da. So, mae hi'n dweud i gwir? Dwi'n meddwl wedi. Mae hi'n dweud i gwir. Okay. Am dyfyniad? Ydy'n ac ydy? Ydy'n ac ydy? Ydy. Beth ti'n meddwl? Dwi'n dweud i gwir? Na, mae hi'n dweud i gwir. Mae hi'n dweud i gwir? Dweud i gwir, oce. So gofyn? Ydw, da iawn. Oce. So, team call. So, tro chi wedi gofyn, have you asked all your questions? Do? Da chi wedi gofyn eich cwestiynau i gyd? Do? Na ni, bendigedig. Oce. So, the winner, beth yw winner? Winner? Or winners in this case. Enillwyr. Okay, enillwyr ydy'r tîm D. Diolch yn fawr. Hwyl fawr.